Ya janda saya. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Kesel jadi janda. Punya mantu si main jadah. Kurang kagak apa kagak mana gua punya utang yayasan. Ya mantu. Apa lu dong liatin gua demen sama gua. Weh sorry. Ngeliatin. Janda cakep dong. Lagian siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Ada bilang gua. Gua. Ya, Waduh. 3.000. Ya siapa itu tuh? Hah? Tunggu pacar lama. Itu yang gua tolak itu jodoh. Ditolak. Abis ini ngelancong ngasih 2.000 anjing. Gua tolak tapi Dia ditolak sama abang. dia apa? Dia perempuan. Perempuan. Iya. Perempuan mah ada kondenya. Ini Yang racun. gua pun pisang. No, perempuan no, banyak yang nonton perempuan. Iya. Dandanya nonjol. Ini kempes bagaimana disebut perempuan? Do yang lancong pengen netek gua tuh bang. Oh, ada di bawah. Hah? Ada di bawah itu. Pengen lebih satu. Lebihnya panjang amat itu. Dukunya bukan potong semua. Mari saya ngotong. Aduh mati gua kalau. Ini siapa sih sebenarnya? Nesaman do. Oh, Nesaman. Iya do. Matanya ada empat ya? Mana mata? Oh, ini yang disebut masaman-masaman ini kali. Iya do. Janda sekarang mah gua. Janda. Iya. Pengen punya laki. Punya laki udah 2 kali. 2 kali. Gua ceraiin do. Lah emang kenapa? Laki yang pertama siapa? Yang pertama umur 60. Umur 60? Iya. Udah, udah. Iya. Gua mencari ngebonceng sama Bapak Arura dari Oh, mau ke pasar. Kampung Melayu. Oh, mau beli emas. Bukan, do. Pakaian kali. Ini bukan. Jadi mau borong gitu. Bukan. Habis ngapain? Mau dibuang gua di pasar. Gua mau beli sampah udah ngeri. Pantesan truk sampah udah nungguin aja. Gua di atas gini, gini juga jauh. Orang sopan tuh. Dijumpiin mobil buntang, gerobak ini. Iya, terima kasih Pak Lurah ya. Aduh. Ini nggak mau punya laki lagi. Ah, Nggak Gua di mau depan punya laki panggung, lagi. gua di depan panggung. yang mana ada enak. Saya ada temen. Punya laki mah kita kemana digonceng, kemana digonceng. Iya, saya ada temen. Iya. Dia mah orangnya udah tua mah. Pengen nyari bini yang tua sama tua. Yang penting punya usaha biar dikit juga dong. Iya, empang bandeng luas empangnya. Empang. Iya, penghasilan dari muda dia mah. Empang di daerah mana dong? Di dekat Tanjung Pasir. Iya, dekat rumah gua. Dekat emang nggak tahu. Nggak tahu. Samperin dah. Siapa namanya dong? Gua mari. Wah, mertua gua salah. Iya. Dia mah bukannya udah ina-ina. Udah ini. Mantunya gua mari. Lewe. Dia tukang beca mah. Lewe, dia tidak ada. Malu dia ada banyak saudara gua di sini. Nih, saya deketin aja kayak orang pelonco ini. Waktu itu kan pelonco orang banyak laksana pinggirnya pelonco udah. Punya anak doa, gua biar begini juga. Punya anak. Oh, anak gua cakep-cakep. Beranaknya dari mana beranak? Dong, nih dari sini dong, masih ada bohong. Dari mana? Nih, Kan ada jalan airnya. ini apaan? Pentil. Mau ke motor Vespa. Punya anak berapa, Mak? 3. 3? Iya. Waduh. Laki perempuan? Perempuan 2, laki 1. Waduh, hebat juga. Yang pertama tuh, cakep. Pertama. Oh, namanya si Desi. Si Desi. Oh, penyanyi organ dong. Oh, Iya. 3 kali nyanyi lagunya keong racun. Saweran kali itu. Apa boleh? Ayo. Kemarin tuh nyanyi tuh. Iya. Dijunjung tuh. Waduh. Dituang di rumah dulu ya. Duit. Botol aqua, kardus. Itu mah Desi Zeng. Iya, Desi Zeng. Yang kedua dok. Yang kedua siapa? Si Rintik. Rontok. Ini rambut kace. Siapa? Si Rintik. Oh, Rintik. Menstres tuh anak. Ya. Dok, dia tak kondangan nggak makan kue dok. Habis makan apa? Nyalamin bangku 4. Ini tamu datang ada bangkunya. Pantesan bangkunya banyak di wilayah. Itu yang bontot lelaki. Yang bontot lelaki. Si Merdani. Merdani ya? Iya. Lu udah ngeliat si Rintik anak gua? Si Rintik belum? Iya. Belum. Iya. Woi! Di belum. Itu kayak dicanget di belum. Dari sana nih, gua panggil. Hei! Kok lu dalam amat itu? Hei! Mampus kalian nggak ada. Jalan ke sini ke jembatan merah, sial. Hei! Kebantu anak mending, Bang. Dok, dok, babi kajangan liwa. Babi kajangan ya. Aduh, keterajang gelombang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Mak kemana ya? Bedanya ada. Rintik. Mak. Rintik. Mak. Hai. Nggak pulang, Mak, bukain pintu. Sebentar atuh. Mak juga mau nanya. Emang lu dari mana? Aduh, Mak. Saya dari pasar. Kemarin saya berlomba, Mak. Berlomba Emang lu saya. lomba apa? Kemarin kan lu ke rumah dia. Ini bajunya pakai kabel air sih, ini. Saya, Mak, dapat hadiah dari Pak Lurah. Oh, sudah berikan, Neng? Hadiah, Mak, tahu nggak hadiahnya? Belum tahu, Mak. Neng. Habis saya balapan, Mak. Balap apa, Neng? Niup Ini pelembungan. balon. Iya, pelembungan, salah. Emang pelembungan sama balon sama nggak? Balon melembung. Ya, kamu kan nggak ada anak stres. Terus duitnya saya beliin di pasar, Mak. Kenapa, Nong? Di Indomaret rame. Wah, anak tolol, anak geblek. Ah, Indomaret. Aduh. Itu Bukan Indomaret, Dok, ya. apa? Indofarman. Nah. Ini ngomong-ngomong, Mak. Ngomong-ngomong berat, Mak. Turunin, Mak. Susah, apa? Itu main kemana dong? Ke jembatan merah. Mak, Ya, anak mak ikut lomba. iya. Lomba niup apa? Lu nggak tahu pada nu belembungan. Bukan, niup bool. Ini. Mending bawa kaki, udah boleh gede. Woi. Saya bingung sama emak. Katanya gini, Mak, kata orang sini. Ini kampung apa namanya? Gara-gara payung. Gara-gara Empeni. Di. Katanya begini, Rintik, Rintik. Kok malu kakinya kanan semua? Emang kok burung bete? Ntar si Otan tuh, masih dibiarin. Katanya begini nih, Tik, Tik, apa? Lu udah kawin belum? Udah. Sekarang saya udah nggak punya laki, Bang. Laki saya mati. Emang kenapa? Tik. Lakinya kemana? Itu tadi orang sini nanya. Iya. Oh sekarang lu udah janda, Tik? Iya. Oh. Emang laki lu kemana? Laki saya mati. Innalillahi wa inna. Lakinya mati. Iya bang. Lakinya mati. Mati. Ini siapa ini? Oh ini lakinya dong. Iya. Eh mana ya? Mama emak saya kapan? Mantu mati sih, bukannya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya tadi tuh Pak RT yang joget-joget di sini yang kumisnya tebel. Oh jadi si Rintik sekarang janda, iya. Wah, mau koceng kurang dari ya. Lo koceng dah tinggalin di sini no, kayak jarok Pak Franky itu. Jaro Franky itu. Jarok Franky. Iya. Dia nanya tadi. Pak Jarok Franky ini kandangin abang ya. Kata dia begini, mau nggak ditukar sama bebek gitu gitu. Gua numbangin bebek, tak lain. Aku enakan ditukar sama bebek, Mang. Ma, mendingan tukar sama bebek ngambang semua. Oh, atau main kemarin kecebet-cebetan merah. Kalau nggak- Katanya dekat rumah Murali. Rumah si Kilap di situ rupanya mah ya. Tolol, goblok ngamak yang begini. Iya. Tapi ya, iya ucapin alhamdulillah sekarang mama Iya, sering ke laut kan. Banyak Iya. ikan, apa tangkapan mujair. Iya. Ma, ya syukur. Tapi emang dok. Atau iya pas punya bubu aja mah. Mana bubu? Bubu laut. Mana? Itu lagi berdiri. Bubu, bukan bubu, tolol. Ubur-ubur. Yang jalan begini tahu bubu. Aku bilangin mah anak saya gitu jangan bilangin bubu ubur-ubur. Bodo amat, mampus. Atau lainnya ke Tanjung Pasir, lempangnya ke diuruk semua. Anak emak itu. Iya dok. Ya, emak masih terima kasih masih Pandi kenal Pandi. Aku kenal. Pandi adanya si Udin, anaknya Mang Amran turun keset. Aku kenal. Aduh iya, ada dia mau banyak duit mas sekarang. Aduh iya banyak duit dok. Ondel-ondel dia mau, pabriknya dia mau. Jadi gue bikin ondel-ondel. Emak bukan punya ondel-ondel. Kagak, gue dibikinin sama dia ondel-ondel begini aja kagak. Ma, dia mah ngomongnya ke kita, kita pacaran ondel-ondel, Ma. Aduh, dia diam aja. Tolong. Atau orang mah bela-belain anak, Ma. Mama juga dah sama anak mama. Anak ngeselin aja, gue siapa mati. Atau emang saya siapa bapaknya, Ma? Hah? Emang saya siapa bapaknya? Lagi ngebucingin lu pakai kosel di tembok. Terus? Jadi lu. Kan beranaknya bukan dari bokok. Dari mulut. Keluar lu. Kalau Loh. mujair. Mak, kata Teteh Desi katanya gua, lu jangan nyariin gua ya, gua beli baju dulu kata dia. Si Desi? Iya. Oh, nanya orang kemari kali. Tuh, Iya. HP-nya ngebel tuh HP-nya. Bang Ali udah pulang kali, Mak. Ngebel kalau lu nggak diangkat. Nah. Kok panjang amat sih itu, Mak? HP zaman dulu, HP jadul. Oh, iya. Gua tojok yang mana? Kok nanyanya begitu sih? Biarin ketutnya kentut lah.